Olly Murs, Lenpu Haokip and Kim Grace Mate. Pathen gopsa chu mihem in sukhen hih hen. Mark bung 10, chang 9, kin thempu Reverend Lunkhohao Haokip, T Songlung Village, Kangpokpi District, 6 December 2024, Friday nikho a ding ahin, ahi. Kin le dong a dingin touna ho, pipi ho, gontup chaisa ahin, special tah a kigong ahin. Thil kigong ho, touna ho kigong ho, vlog khan bol hen. Na kitohna mun ho vlog neo neo khan bol hen. Ina vetkhom diu ahi. Tichun vlog kibol chu lai kikhopna ding khat mun chu ahin. Lai houin hi aneo jin, amun hi aneo jin. Langa jong mipi ahung ho, chair chunga, chair mama a lai mun a hi touna thei diuva thil agon u ahin. Neite hin nasatah a program kigong ahin. Ahoi lheh jeng, avet lom lheh jengin ahi. Insung mite thilbol hi chua kona midang hon jong i copy uva, hiti ho hi thilbol dan, mi i thip dan hi eiho dinga jong kihilna thei tah ahi. T Songlung khomun hi i vet le amun hi ahal in, akian in, nommo le akilom in, haosate akitup mun, haosaten kho le veng hi phatechan hoitah in asem un, theng sitset in akho hi i vet le thanopna um in, la in jong kho, ipi in pen dam chu kiha het naipon lai kho, twi ima ipi pi dangchah ho in kilahna dam, ipi ham in ding hung hin tin, ipi ham khat na hi hung kimang tei din kin kaha het them jep hih laiyin. Video kin bol chu khatvei dingin hichan chu hisah utin, hiu hitale. Kul. Ngakul ahin, chia ha. Ngakul. Fishery. Nga kivahna mun, ngakul. Chapang ho mu uva lut thei lou ding. Ngakul la. He. Kitup tah a sem u ahin. He. Dia hotel ngakul la lai a. La ham ho kha. Ka nga tiu ham. Ho ahin. Ba aviau te. Ka nga ahin. Gan hing ho ahin. Golvah kibolna ding amun chu welcome, lai sung khung hi ding amun khu. Mi ijat ham khat set adol ding ahi. Photo booth chu ajeh ajang um tapoi. Nasa mong mong e. Photo booth. Photo booth hi na background lang kho pahcha um e. Pahcha tua lim lom lheh, ahoi lheh jeng e. Nisa um pet na chu kibol le hoi lheh din ahinla nilhah langa achai u hin achai chai uva. Video clip kan la a kan bol hi jeh chun, video hi themkhat ana hoimo jep hiu tan jongle. Kihethem u hitin, photo booth asem nau mun chu chulai mun hi, amun jong anom in, lai lah jong amun ajang in, mun cham lah ahi in, mun cham lah ahi in. Veu hitin, hiti ahi in, lai step tabang ga asem un, chu khu photo booth hi alim lom lheh jeng e, ti chu kan sei e. Bongchal, bongchal lhingset, kum lhingset ahi ama hi. Bongchal, bongchal ahi in. Alit bol jong hi veu vin. Bong mu khalou ho a dinga. Bongchal. Ama hi kin tuh ahi, kin a pang ding ahi. Ama hi khat channa ahi in. Next vetsah kit inge aban. Ama hi khat channa a ding ahi kit in. Ama hung ha. Alen in. Ahi. Jora ka vetsah pa chu to ama hi jora ahi, ahin. Aman hin lakh khat le, lakh khat le ke sang somni, sang som le sang nga ho ahi. Lakh khat le sang somni ti dan hi. Aman hi. Bongchal. Ama hi anu ahi in. Khangdong cha ahi in. Ahi. Bong anu. Jora ka vetsah teni chu achal ahi in. Ama hi anu ahi. Golvah kina dinga bong kithat ding chu thum lah a, ama hi aneo pen anu ahi ti chu vetsahna le hetsahna kan nei in. Ahi.